Ano ha? Hanggang 1, 2, 3 ha? Okay. Bato, pick. Ano yung bagat? Okay, 1-0, 1-0. 2-0 na, oy. Okay. Bato. Galingan mo, ma. 2-1. Tingnan lang. Okay. Bato. Galing mo daw kay ate yung dede. Hindi, all 2 eh. Ay, isa pa All pa two, naman. isa pa. Ganun pa, Isa pa, uy. Mark. Dali. Hindi, meron pa. Isa pa, Mark. Dali, 1, 2, 3 eh. Dalawa pa lang. Talunin mo si Papa, dali. Meron pa, isa pa Jack and Poy dali. Dali na, talunin mo si Papa. Dali, game na. Dali na. Si Miko. Miko, kayo ni Papa, Miko. Okay. Miko, panalunin mo ah. Nang dalawa? Hindi. Yeah, Miko. Pag natalo ka, ikaw magtitimpla ha. Miko, panalunin mo si Papa. Tali mo. Sige lang. Wait, talitan ka. Anagay mo dyan. Okay. Pato. Kaya yung dalawa kalaban ko? Sige. Sige, dalawa kayo ha. Abdi kayo ha. Kampe. Bato, pick. Talo. Ay, aray ko. Si Miko pa. Hindi pa Si talo Miko. Miko ba? Meron pa isa. Si Miko pa. Ay, tayong dalawa. Miko, galingan mo, Miko. Talo. Talo si Papa. Hoy, talo ka. Gunting ka. Ulit. Talo si Papa. Walang magic. Gunting si Papa eh. Talo eh. Walang black magic. Black magic. Okay. Black magic. Pick. Pick. Talo. Talo Papa yung dede. Talo si Papa. Ang galing ah. 8-8 ah. Work yan ah. Sino yun? Twerk. Si Marco yun eh. Twerk. Galing ni Marco. Meron pa. Last chance. Meron ako pambato. Ate, halika, ate. Bato. Galing ni Miko ah. Sinasayaw niya. Ayan o. Meron ako dito o. Sino nalaman kay ate? Si Miko! Si Michael! Si Miko! Ayan. Dali, bato. Ikaw! Sino manalo siya? Magtitip ka. Sige. Hindi, magaling si Miko. Ikaw na, victory. Ikaw na, paano pa rin? Dalawa. Laban sa isa. Yaka! Alam mo na. Wala na. Saan yung kalaban si ate? Apugi kasi. Ha? Meg, paano yung sayaw mo, Mark? Paano yung sayaw mo? Yung twerk mo. Kabayo! Kabayo. Babay na. Bye. Galing mo ito. Ano naman yung sayo ni Marco? Paano sayo mo, Mark? Yung pet. Paano kanina? Dito. Yung gano'n, no? Gano'n kay Marco. Kay Miko. Ikaw daw. Miko, paano yung sayo? Pakita mo kay ate yung sayo. Sayo mo. Acha yan. Oops! Malahulog ka dyan. Pangit mo ang unggoy. Si Papa
nagkikiss. Oh, tulog na si Papa. Oh, ayan, nagkauntugan na. Tama na! Nagkakauntugan na kayo. Rico! Tama na. Pag nagkarutan yung tuloy-tuloy na yun. Stop na. Oras na, oras 12 na. Oh, good night na. Good night na, Marco, Miko. Good night. Tsaka na yun. Sige. Oh, good night na, Mark. Good night. Good night. Good Good night, Miko. Miko, good night na. Good night. Good night, Mama, sabihin mo. Good night. Ay, kingwakan ko na. Ako na. Good night muna ikaw. Good night. Good night, Mama. Good night, Papa. Sabihin mo. Oh, good night, Mama. Good night, Papa. Oh, si Marco pa. Good night, Marco. Good night, Mama, Papa, Miko, Marco. Love you. Love you. Love you. Love you. Woo! Good night ka. Hindi yung pinipindot. Good night ka, tsaka dantali.